buruan dengan voting. Ini votingnya gratis dan caranya gampang kok pemirsa. Klik tombol vote. Masih ada tombol vote, klik tombol vote. Nah, setelah vote berhasil, bagikan halaman dan link kepada teman-teman atau keluarga. Sampai dengan langsung aja deh cari bajunya yang cocok, tapi kayaknya harus cepet-cepet deh soalnya nantinya telat. Nah ini cocok, sebentar deh aku langsung berangkat aja, ambil tas dulu langsung berangkat. Semoga aja nggak telat nih, cepet-cepet kapan nih nantinya tuh aku bayar pajak. Ayo cepat, semoga aja duitnya buat bayarnya cukup nih, jadinya nggak terlalu susah dong kalau mau makan nanti, jadi duitnya masih ada. Untung aja jaraknya nggak jauh banget, sebenarnya aku punya sepeda tapi malas aja naik sepeda. Jalannya resapan. Oke lah, ayo jalan ke atas. Nah. Terus nggak dimarahin. Assalamualaikum Pak, maaf saya telat. Lah kamu kok telat? Maaf Pak, tadi saya baru bangun terus langsung buru-buru mandi. Ya sudah, duduk di tempat duduk kamu tuh di dekat Mbak Nasu. Oke, terima kasih Pak. Untung aja nggak dimarahin. Halo Mbak, mau bayar pajak juga? Iya. Nomor 3 Rina Tamaki. Aku. Sudah, saya bayar duluan ya Mbak. Ya silakan. Untung aja aku duluan nih. Tapi itu kayaknya berantem deh orangnya. Sebentar, lewat sini aja deh. Habis ini mau makan dulu Pak, bayarnya jadi berapa ya? Tadi kata bos bayarnya cuma 3.000 yen doang. Oh gitu ya, sebentar ya Pak, aku ambil dulu. Ini Pak duitnya. Oke, terima kasih, silakan kembali ke tempat. Oke Pak, terima kasih. Itu aja cuma 3.000 yen. Kalau banyak banget gimana nih, duit aku langsung habis, gak bisa nih buat makan. Tadi duit aku cuma berapa ya, nggak dilihat sih tadi. Mbak, saya pulang duluan ya. Iya silakan. Kamu sudah bayar pajaknya? Sudah Pak, saya pulang ya, permisi. Iya, aku mau makan dulu ke kafe. Mumpung di rumah nggak ada makanan, jadi aku makan aja di ke kafe. Mumpung kafenya masih buka. Ya iyalah masih buka, kan masih pagi. Oke, besok nanti aku langsung lagi berangkat ke sana. Oke. Kenapa itu Bakajue puter-puter di situ? Aneh. Udah langsung aja makan. Emang Bakajue sering kayak gitu. Gak usah dipeduliin. Udah sampai di depannya nih. Makan dulu lah. Assalamualaikum. Mau makan aja deh yang murah. Nyam. Enak. Kari sama nasi itu enak banget. Mbak, jadi berapa ya Mbak? 700 yen aja. Oke, terima kasih Mbak. Kita langsung aja pulang. Aduh, terpaksa tiap hari harus pakai baju yang kayak gini mulu. Tapi pulang ke rumah kan langsung ganti baju. Udah nyampe rumah, beres. Punya udah, bayar udah. Tinggal ngapain di rumah?
HP aja deh. Nah. Simpan tas dulu seperti biasa. Tas sekolah. Gerah banget nih. Padahal mau ganti baju dulu. Nah ini udah nggak gerah. Ke dapur main di sofa bareng Emeng. Oh iya, aku belum ngasih makan Emeng. Kasih makan dulu. Emengnya suruh duduk, ditungguin. Tungguin Emeng, aku siapin dulu kamu makanan. Sebentar dulu deh, aku kasih dia makanan. Kasihan banget dia, kayaknya udah lapar banget tuh. Tinggal sebentar. Ayo pertama cuci tangan dulu nih, biar nggak kotor makanannya, nggak keracunan habis dari luar. Cuci tangan lah sekalian. Oke, cuci tangan dulu. Masakin daging aja deh. Nah udah jadi, siapin dulu di sini aja deh. Nah udah deh, tinggal ngasih aja tuh Emeng. Pasti udah langsung nyamperin. Nah kan langsung nyamperin. Udah, mau ke kamar mandi dulu. Reganya, untung aja gak ngompol-ngompol ke lantai. Pasti harus ngepel. Dulu kecil biasanya kayak gitu. Agak juga. Aku kok masih lapar gini ya, jadi pengen cemil roti bakar. Bikin nih. Enak banget ini. Udah mau ke kamar nih, tidur siang. Senangnya belum siang, karena tadi bangunnya kepagian gara-gara bayar. Kalau enggak nanti dimarahin. Jadinya udah deh, tidur lagi aja, masih ngantuk soalnya tadi itu. Oke guys, tadi itu morning